spaceruje sobie marcowym dachem, kąt z kotką pod dębem. A księżyc nad nimi wisi jak wielki srebrny szał. Miał, miał. Miał być pan wczoraj za kominem. Nie mogłem, miał, miał. Miałem aminę. Jakże mi miał, miał. Przykro. Ale już przeszło na szczęście, miał, miał. Samo przeszło? Nie. Nie, nie, nie samo. Poradził mi kuzyn Lolo, żeby gardło przepłukać. Wie pan, solo. I nawet własną szklaneczkę w tym celu mi dał. Ja też raz miałam anginę, kiedy mieszkałam pod Wałczem. Ochrypłam. Myślałam, że nigdy w życiu już więcej miał, miał. Nie zamiałczy. A jak dotknęłam migdałków, to wyłam po prostu. O! Tam dalej niech pani nie chodzi. Tam jest już miał, miał ryn. Wytworna kotka. Po rynnach szwendać się nie powinna. Takiego zdania był wuj mój, co kocioł orkiestrę miał. Więc artystą był wuj. Tak. Tak był. Często bywał smutny. To miał absolutnie, ale to absolutnie, absolutnie. Jak słyszał, że żona nadchodzi, to mówił miał, miał i miał. Kiedyś w Paryżu mieście, po wielkim balu w operze, samotnie polazł na słynną Eiffla-wieżę. I szedł coraz wyżej i wyżej, chociaż się miał, miał, bał. Na takiej wieży myślał, dach winien być wspaniały, a co się okazało, tam daszek jest śmiesznie mały. Więc jak się wdrapał, to śmiał się do pani, a śmiał. Tak, tak, zdarza się czasami to, co się stało z wujem. Że mianowicie nagle coś nas rozczarowuje. Że nie pasuje do zamka przygotowany klucz. O, po co zaraz takie pesymistyczne słowa? Niech pani spojrzy. Noc jest taka wdachowa. Wdachowa? O, jakie śliczne. Więc mruczmy coś.